Oke, balik lagi di channel Mojo VB. Di video kali ini saya akan mereview modifikasi di motor saya, yaitu Yamaha Saber. Oke, basicnya ini Yamaha Saber tahun 2017, tapi aku ambilnya di 2018. Di awal 2018. Mungkin kalian udah tahu ya tentang spesifikasi motor ini secara standarnya. Kali ini saya nggak membahas secara standar, tapi saya akan membahas apa aja sih yang aku modifikasi di motor ini. Oke, pertama dari posisi setir ini ada spion dari Rizoma KW ya, yang pasti ya. Soalnya dapat harga cuma 200 ribuan. Kemudian di sini ada kayak alat untuk menyetel. Ini untuk menyetel knalpot. Ya, saya pakai knalpot 3 suara. Knalpot apa itu nanti saya perlihatkan. Kemudian di cover tangki, tutup tangki, cover ini apa namanya, tempat kunci sama tank pad aku pakai aftermarket juga yang dilapisi karbon, jadi waktu parkir di tempat yang panas, waktu disentuh nggak kepanasan. Oke, lanjut, sekarang kita pindah ke pinggir setir. Handle kopling sama handle rem aku pakai merek apa ya kemarin, lupa aku. Terus pakai ProGuard. Ini udah yang ketiga kalinya ganti. Yang dulu pernah pakai merek CR7, harganya murah 75 ribuan. Ya mirip seperti ini sih modelnya. Cuman waktu roboh, motornya roboh itu sininya patah coy. Yang sininya patah. Terus aku beli yang model Z800. Ternyata kemarin habis crash dikit sih, crash ringan, yang kiri patah. Jadi ya udah ketiga kalinya ini ganti ini. Ini kemarin saya ganti soalnya yang kopling ini waktu roboh bengkok. Jadi ini bengkok, terus aku ganti yang aftermarket. Jadinya seperti ini. Ini ada setelannya di sini. Jadi setel panjang pendeknya ada di sini. Yaitu sekarang ke bagian cover lampu. Nah, cover lampu ini aku beli di namanya sih di CFM Makassar ya. Anak Saber Owner juga, Saber Owner Makassar. Aku beli seharga 550 sama ongkirnya jadi 612. Kalau yang dulu itu plat nomorku tak taruh di sini. Berhubung ini di sini ini masih belum aku bolongi, jadi aku kembalikan ke atas. Oke, lanjut ke bagian roda. Nah, ini aku pakai cover kaliper biar lebih elegan lah. Ini juga pakai cover as roda. Ini juga udah 2 kali ganti. Yang pertama sih beli yang murah, cuman waktu roboh langsung rusak, jadi ganti lagi. Kalau yang murah dulu kan bahannya plastik tuh, sekarang ini bahannya teflon, jadi lebih kuat. Lanjut ke bagian belakangnya lagi. Oh iya, aku lupa, ini juga aku pasang hazard di sini, hazard yang murah lah ini. Cuman nggak tahu ini tahan air apa enggak. Yang tahu kasih komen di bawah ya. Terus lanjut lagi. Oh, ini aku pakai cover radiator yang harganya sih agak lumayan sih ya daripada yang biasanya. Kan biasanya ada tuh yang harga 50-an itu. Cuman kalau menurutku sih itu lebih kurang, gimana ya, anginnya kurang bisa masuk kan. Soalnya kan yang lebih murah itu kan ventilasi udaranya lebih sedikit. Jadi aku lebih milih yang ini. Ini gunanya untuk apa sih? Ini biar kisi-kisi radiatornya nggak rusak ya. Maksudnya kalau ada batu dari ban, misalnya kita lagi jalan itu kan pasti kan ada batu atau kerikil atau semacamnya, itu kan pasti biasanya mental ke sini. Nah, itu waktu dulu pernah belum pasang itu, aku lihat udah ada yang beberapa yang udah kisi-kisinya udah rusak, jadi langsung aku pasangin deh. Terus bagian sini aku pakai bel merek bel Denso sih namanya, apa ya, bel keong kayaknya ya namanya ya. Ya, bel keong kalau nggak salah. Itu ada 2 stereo, yang satu sini, yang satu di samping sini. Bunyinya sih lumayan keras. Coba dengarkan. Jadi lumayan keras ya. Ini juga udah waterproof, jadi aman. Misalnya kita lagi nyuci-nyuci, jadi nggak bakal ngerusak. Terus lanjut lagi ke frame slider. Nah, frame slider gunanya untuk apa sih? Gunanya ini kalau misalnya kita amit-amit jatuh atau gimana, itu nggak langsung kena body. Jadi nyerempet ini dulu, kena ini dulu. Jadi kemarin udah habis jatuh ini, bekasnya ini ada ini. Jadi biar aman lah, nggak kena di sini. Terus ini namanya apa ya? Cover mesin apa ya? Yang tahu komen di bawah aja ya. Namanya, kalau saya sih cover mesin ini namanya. Ini juga kalau ini sih sebenarnya sih nggak terlalu berfungsi amat, cuman untuk estetika aja lah. Lanjut lagi ke belakang. Nah, belakang ini sama juga. Aku pakai cover as roda belakang kayak yang di depan. Kalau yang di depan kan ada warna goldnya. Kalau di sini warnanya full hitam. Soalnya biar gak kelihatan bling-bling gitu loh.
maksudnya. Terus di belakangnya aku kasih ini apa namanya itu jalur pedok, karena kan ini nggak ada standar tengahnya. Jadi kalau misalnya mau nyuci mau gimana kan lebih enak di standar pedok, jadi ini bisa muter. Jadi kalau misalnya kita lagi nyuci kan lebih enak tuh. Oh ya sorry, ini motornya nggak kotor ya, udah hampir 2 mingguan belum aku cuci ya. Yang ini tadi, ini frame slider yang sebelah kanan, cover mesin. Oh ya, ini muffler guard kalau nggak salah ya. Pokoknya untuk melindungi knalpot kalau jatuh kena ini sih. Cuman aku masih belum, dari ukurannya sih masih terlalu pendek, jadi gimana ya, masih agak ragu-ragu lah sama bentuknya. Terus ini knalpot, aku knalpot pakai Tridente, yaitu Tridente F22 yang tipenya karbon. Ini kebetulan yang paling baru, kayaknya yang paling baru. Ini langsung, ini knalpot punya tiga mode suara, yaitu mode silent, bukan silent sih ya, apa ya, mode standar lah, mode yang paling kasarannya yang paling lembut. Terus ada street legal sama mode racing. Cara kerjanya gimana sih? Kalau cara kerjanya itu, kalau misal mode silent nih, mode standar itu yang sini tuh nutup, jadi keluarnya lewat sini untuk yang mode silent. Terus yang mode street legal itu yang sini tuh buka sedikit, jadi suaranya lebih kerasa, cuman nggak terlalu keras amat lah. Kalau mode racing di sini tuh buka semua. Jadi kalau dilihat dari sini sih agak gelap sih ya. Cuman di situ ada katupnya. Dan ini aku beli seharga 3 juta berapa ya? Sama ongkirnya sih kalau nggak salah 3.400.000. Kalau mufflernya sendiri itu kalau yang biasa harganya 2.300.000. Cuman kan ini yang versi karbon nih. Yang ada karbonnya itu nambah 1 juta. Jadi sekitar segituan lah. Mau tahu dengerin suara knalpot Tritec dari Tridente ini? Ayo kita coba nyalakan. Nah, ini ngaturnya di sini ya. Sekarang kita coba ke mode silent dulu, yang mode paling senyap. Ini yang mode silent, jadi ini mode silent, jadi suaranya seperti mengingatkan pada motor Suzuki Satria F150 yang karbu, yang pakai karburator. Jadi suaranya seperti itu. Coba kita tarik gasnya, gimana sih? Suaranya seperti itu. Sekarang kita coba mode street legal. Nah, seperti itu. Jadi tengah-tengahnya yang minus sama plus ini. Suaranya seperti ini ya. Jadi seperti itu. Sekarang coba kita mode racing. Bentar. Nah, ini dari suaranya udah kelihatan yang ngebas banget. Coba kita tarik gas. Jadi seperti itu. Itu tadi kalau dari kalau saya ngerekamnya dari mic yang di dalam helm ya. Sekarang kita coba direkam suaranya menggunakan handphone ya.
Oke ya, itu tadi review tentang modifikasi motor Sabreku ya. Kalau semuanya di total sih mungkin kalau misalnya kalian tanya harga mungkin 8 juta sampai. Dari pertama sih modif segitu sih emang nggak kepikiran sampai segitu ya, cuman belinya itu karena nyicil jadi kesannya itu jadi nggak kerasa gitu modif segitu, harga segitu. Ya mungkin itu aja sih review modifikasi dari motor Sabreku. Oh ya, bagi kalian subscriberku yang nungguin video tentang model kit atau RC Nitro, bagi kalian yang ada yang nanyain kenapa sih kok nggak upload video itu, nanti aku akan jelasin di video selanjutnya. Tenang aja, nanti ada klarifikasinya dari saya kok. Jadi ditunggu aja video selanjutnya. Makanya itu jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Dan follow juga Instagramku di mojo_instories. Oke ya. Kalau begitu video ini cukup sampai di sini. Dan sampai jumpa di video selanjutnya.